So I just installed the rear brake light. So this car new brakes on the front on both sides, and okay, brake light is working, and rear brake light is working. A ver si no cagan el palo estos güeyes. Deseenme buena suerte. Aquí está la colita con la luz prendida en rojo y las luces de freno normales. Vamos a prender los running lights, o como les llaman en México, las luces ahí están, de parking lights, luces de estacionamiento. Ahí está. The brake light, third brake light. Okay, vamos a ver. Ahí está, running light. Están los headlamps prendidos. Están prendidos, yeah. Los turn signals están apagados porque son nomás para girar. Okay. Vamos a ver. Le puse todos los focos nuevos. Ahí están.